Hai Mams and Bunda, apa kabarnya? Semoga selalu sehat walafiat ya. Mams and Bunda, seringkali ibu hamil itu merasa ada gangguan di saluran pernapasannya seperti batuk-batuk. Nah, sekarang mereka bingung ya, apa sih sebaiknya tindakan yang dikerjakan ketika ibu hamil mengalami batuk dan obat apa saja yang aman untuk mengatasi batuk saat hamil sehingga tidak mengganggu kesehatan ibu dan janinnya. Yuk, kita bahas tentang cara mengatasi batuk saat hamil dengan aman dan nyaman bersama saya. Batuk saat hamil itu bisa menjadi hal yang mengganggu ya. Selain membuat efek yang tidak nyaman ya, batuk yang terus-menerus itu juga bisa menyebabkan kontraksi pada rahimnya, nyeri pada dada dan gangguan tidur. Nah, tapi Bunda itu tidak bisa sembarangan minum obat batuk selama kehamilan ya. Karena beberapa kandungan dari obat batuk tersebut mungkin bisa beresiko terhadap kesehatan janin. Nah, cara-cara yang aman dan mudah dikerjakan untuk Bunda di rumah, pertama misalnya ya, adalah satu, mandi dengan air hangat, ya. Uap dan air hangat yang dikucurkan ke badan itu dapat membantu melegakan hidung yang tersumbat dan meredakan tenggorokan yang kering. Nah, tapi jangan pakai air panas ya, pakai air yang hangat-hangat kuku. Kemudian bisa ditambahkan dengan minyak-minyak esensial seperti peppermint untuk efek yang menenangkan dan melegakan tenggorokan serta hidung jika tersumbat. Yang kedua adalah kumur-kumur air garam yang hangat ya. Berkumur dengan air garam dapat membantu membunuh bakteri di tenggorokan dan meredakan peradangan. Ya, caranya campurkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat ya. Kemudian kumur-kumur selama 30 detik dan ulangi beberapa kali sehari. Nah, ya jadi air garam saja itu ya dikasih air segelas yang hangat kasih garam, kumur-kumur ya. Yang ketiga, oleskan balsam di dada. Ya, balsam atau minyak kayu putih itu ya dapat membantu melegakan pernapasan dan menghangatkan tubuh. Ya, pilih balsam yang aman untuk ibu hamil. Hindari mengoleskan balsam yang terlalu dekat dengan hidung, sekitar-sekitarnya saja ya. Yang keempat adalah minum teh lemon dan madu. Nah, ya. Kombinasi lemon dan madu itu kan, kalau lemon itu kan jeruk tapi jeruk yang agak besar ya. Lemon itu ya lemon dengan madu ini dapat meredakan batuk ya, serta meningkatkan daya tahan tubuh. Ya. Pertama ya, seduh dulu ya teh herbal yang hangat ya. Tambahkan 1 sendok makan madu dan setengah perasan lemon, separuh saja lemonnya dipotong, madu 1 sendok, kemudian diperas lemonnya dan minum selagi hangat. Nah, itu bisa meredakan batuk bagi ibu hamil. Yang kelima adalah cukup minum air putih ya. Menjaga tubuh tetap tidak terhidrasi, membantu mengencerkan lendir dan mencegah tenggorokan kering. Nah, jadi minum minimal itu sebanyak 10 sampai 12 gelas per hari. Bisa juga ditambahkan dengan jahe atau madu untuk rasa yang lebih nyaman. Nah, jika dari sekian tindakan yang mudah dilakukan itu masih juga ada batuk-batuk,
Nah, yang keenam adalah konsumsi obat sesuai resep dokter ya. Jadi Bunda jangan sembarang minum obat ya. Jika batuk tidak kunjung membaik, konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan obat yang aman bagi ibu hamil. Nah, yang obat-obatan yang aman biasanya mengandung DMP, dextromethorphan ya untuk batuk yang kering, dan guaifenesin ya untuk batuk yang berhadap, dan untuk agak meredakan nyerinya atau agak demamnya diberikan paracetamol ya jika terjadi demam. Hindari obat yang mengandung ibuprofen, aspirin, atau kodein tanpa konsultasi dulu dengan dokter. Nah, setelah itu Bunda bisa tidur malam hari dengan posisi kepalanya lebih tinggi ya, supaya tidak terasa sesak dalam pernafasan. Ya, jadi tidur dengan posisi kepala lebih tinggi itu dapat membantu mencegah batuk di malam hari akibat asam lambung yang naik. Nah, pertama ya gunakan bantal tambahan di bawah kepala, tidur miring ke kiri untuk memperlancar aliran darah. Nah, demikian Bunda tips-tips untuk menjaga kesehatan pada ibu hamil supaya tetap sehat walaupun dalam keadaan batuk. Kenapa batuk saat hamil itu memang tidak nyaman ya, membuat badan kita tidak enak. Tapi ada banyak cara alami untuk meredakannya tanpa obat ya. Pastikan Bunda tetap menjaga daya tahan tubuh dengan pola makan yang sehat, cukup istirahat, dan banyak minum air putih. Nah, tapi jika batuk terus berlangsung lebih dari 1 minggu atau 2 minggu ya, atau disertai demam, ya itu harus segera periksakan ke dokter yang Bunda sering kunjungi. Nah, semoga bermanfaat untuk Bunda di rumah. Salam sehat Bunda dan sampai jumpa kembali pada episode selanjutnya. Salam sehat di rumah. Dah.